Kasiang, nih, dia manangis tuh su dari pagi. Mama kira kaya burung di atas tuh, maksudnya burung. Ana kacil, ana bayi. Siu, bapa, ana bayi, pa. Oh, dia su manangis dari pagi nih. Iya, mama, dia pung tangan tuh. Mana? Itu tuh. Mana? Ih, siu, kasiang, nih, masih deng tali pusar. Aduh. Ih, darah Yesus berkuasa, eh. Coba mari. Ih, kasiang, eh. Aduh, sapa yang pung perbuatan macam begini lah? Tapi coba buka dulu ini. Ini manusia ka binatang? Suara ni, suara manusia. Su dari pagi hari mama bangun pagi manyapu tadi, eh. Coba mari bawa ke sini. Ya, siu, kasiang bapa, anak kacil, eh, dia pung kaki deng tangang, eh. Anak kacil. Anak kacil, Mama? Ih, darah Yesus berkuasa. Ih, Tuhan Yesus, eh. Ih, Tuhan, eh. Sabar, sabar, sabar. Mari, mari, mari. Ih, Tuhan Yesus, eh. Darah Yesus berkuasa. Ih, Tuhan. Aduh. Aduh. Mari, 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 angka, angka, angka. Ih, darah Yesus berkuasa, eh. Siu, kasiang, eh. Siu, eh, ane su dari pagi hari, su dari pagi hari, eh. Ih, siu. Sabar, sabar, sabar. Mama su dengar dia pung suara dari pagi hari, ana. Aduh. Ini. Oh, kasiang, eh. Sabar, eh. Anak kacil, mama su dengar dia pung suara dari pagi hari, kaka. Sabar, sabar, sabar. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.